Tipra Motha long live! YTF long live! Tara je join khainai bo chwng lamsao chini Tipra Motha torof theke joto juda bakholainai. Phainai bwskangni ADC chongbarino naharwi 21 nong Maharani Chelagang constituency Chelagang kwcham motor stand o Tipra Motha bodolni bwkhaktwi bodol hapma panda khlaijakha. O salo pandao nukhung 73ni khorok sara 17 voter juda juda bodol yakarwi romkha Tipra Motha bodolni bana. Kwtal phainairokno bana yapharwi lamsokha Tipra Motha bodolni khukphang Rajeshwar Debbarma, tongo logio MLA Pathanlal Jamatia, South Zonal Joint Chairman Horendra Reang, Central Committee ni adong Gaurav Mok Chaudhary, Korbuk Block Committee ni tangphang Bishal Debbarma, Gomoti Hangkor Kasku Sojoi Uchoi, Korbuk Block Kasku Hironmoy Tripura, Santirbazar Block Kasku Rosonjit Reang khobwi kubuni juda juda adongrok. O salo bodol hapma pandao manjagwi kok narwkna thangwi tabukni haphango tongnai bodolno sejawi kok narwklaikha. Abo bai baksa phainai ADC chongbarino naharwi Maharani Chelagango Tipra Motha bodolni wngwi batainaino kwbang kwbang vote rwwi batainani bagwi koklam salaikha. O salo khlaijakha himbotok. Himbotokni bisingtwi kwbangma borok bubagrano hamjagwi Tipra Motha bodolno logi riwi phai manjaklaimani mangpili kasakha. Ang 2018 ni swkang BJP cholo paltai hin montro bai ang cholo paltai hin paltai phaya. Paltai phai pore o to bai khe 9 bosor running choli tongha. Choli mon karon pod le ani Jubo Morcha president pod le maiha. Pod mai pho kuno ani karjokari samung ang kuno moha dabi dawa ani jate ani loge toni borno pho ang ton joro ek tukra pho ang rumaiya ni bagwi. Erpore je central ni je bang matang rimo, tar mane samung maimo, kuno ni tokhon ba, wak ba, pun ba, abo maima pho, kuno chwngno sibo siya chwng abo. Tar mane jete se ani loge toni borok bang sao, are ni loge ang chwng tongmo ma labo hala. Kuno no pod le maha thino. Pod maima pore pho no kuno chwngno bini tokhon masa man bono ang chwngno bo rwmaya, to masa man bini rwmaya, je jara mondolni member wngnai bini ichha mote se wng tongo. Khe nini loge ang rwphe tamo khainai? Joto ano saka, ani bagwi ang, abo khe chwng thik no nang samani bo ang gosekha. Chwng BJP sorkar tongliya, tamo khe ang bo maliya, nano bo rimaliya, ang bo chwng jeta chwng rajani mul mantro chwng naikha. Jodi se ADC o BJP phaikha hwnkhe chwng tamo wng sinai pore. Chwng sio je duita ponchayat, duita omono mata khairijak wngye. Nogor ponchayat khairijak wngye. Ei, jemon ADC o jodi se borok sorkar phaikha hwnkhe, tai chwng pura, tai se omo hai khe borok aste aste khairwi painai. ADC se phai se tei borok chwng chini je chwng chini area ang tongmani omo title bo se chwng kwma sinai. Hiya ang ani bwkhao chwngye ang jephano chito chwng ek loge rajani yago no chwng romye chwng ek loge samung tangni sinai ang phaikha. মহারাজা একমাত্র একতার প্রতীক। মহারাজার হাতকে আমরা আগামী দিনে আরো শক্তিশালী করতে হবে। তাই মাথায় রেখে বন্ধুগণ, আগামী এডিসি নির্বাচন হোক, আগামী যে কোনো নির্বাচনে আমরা মহারাজাকে সমর্থন জানিয়ে মহারাজার হাতকে শক্তিশালী করে এই রাজ্যকে শ্রেষ্ঠ রাজ্য প্রতিষ্ঠা করার জন্য ভারতবর্ষের সবথেকে উন্নত রাজ্য, শ্রেষ্ঠ রাজ্য গঠন করার লক্ষ্যে আগামী এডিসি নির্বাচন তো আছে। এই নির্বাচনে যেসাই ষড়যন্ত্র করুক না কেন, বিকাশ বাবু ষড়যন্ত্র করে আমাদের ওই যে কি যে বলে রেবতী ত্রিপুরা থেকে আরম্ভ করে আরো কয়েকজন আছে, আপনারা নিশ্চয়ই জেনেছেন। তারা ওই প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা যখন বাঁশি বাজায়, তখন ওনারা ওই বাঁশির তালে তালে নাচে, জানেননি? ওই sibukni je ngokrida baida, o baida jokhon basi tamo, aphuru khe Reboti Tripura mwsao, aphuru khe Bikash Debbarma mwsao, aphuru khe sei tei khoroksa sikla chwla tamo Bipin Debbarma mwsao. Nai naidi khajani takhurok. Tiprasarokni ekta kok saya, village committee nirbachonni bagwi kok saya, Tiprasarokni hamkraini bagwi ekta kok saya. Oborokno chwng tini vote chai mano, oborokno chwng somorthon khlai mano. কাজেই বন্ধুগণ, মানুষ বুঝে গেছে, আপনারা আমাদের সঙ্গে, মহারাজার সঙ্গে ত্রিপাক্ষিক চুক্তি করেছিল। সেই ত্রিপাক্ষিক চুক্তিতে কি লেখা আছে? বাঙালিদের ক্ষতি করার জন্য কোনো একটাই কথা নেই, মুসলমানদের ক্ষতি করার জন্য কোনো একটাই কথা নেই, আমাদের পাহাড়ি জনজাতিদের ক্ষতির জন্য একটাই কথা নেই। সেখানে শুধু ত্রিপুরাকে আরো উন্নত করার জন্যই আমাদের সঙ্গে দেশের গৃহমন্ত্রী অমিত শাহকে সেদিন 2024 সাল লোকসভা নির্বাচনে ওনার উত্তর নর্থ ব্লকে সেদিন চুক্তিবদ্ধ হতে হয়েছিল, চুক্তিবদ্ধ করতে হয়েছিল। সেই চুক্তিবদ্ধের নাম হচ্ছে ত্রিপাক্ষিক চুক্তি, ট্রাইপার্টাইট এগ্রিমেন্ট। আর তাছাড়াই আমরা বলে থাকি তিপ্রাসা অ্যাকর্ড। কেন আজকে তিপ্রাসা অ্যাকর্ড ইমপ্লিমেন্টেশন করিনি? কেন কথা দিয়ে কথা রাখিনি? কারা কথা দিয়ে কথা রাখিনি? কারা রাজনৈতিক খেলা করছে? কথা দিয়ে কথা রাখিনি বিজেপি দল। মহারাজা অত্যন্ত ধৈর্য সহ্য সহকারে 6 মাস নয়, 1 বছর নয়, প্রায় 2 বছর হতে চলেছে এই রাজ্যের মানুষের বিকাশের জন্য। কিন্তু আর কতদিন আমরা ধৈর্য সীমা তো একদিন সেই ধৈর্যের সীমা বাঁধ বাঁধবে। কাজে বন্ধুগণ, আমরা অত্যন্ত আমরা পরিশ্রান্ত। এই রাজনীতি চলচাতুরি খারাপি রাজনীতিকের কথা আমরা বুঝতে পেরেছি। আগামী দিন মানুষকে বোকা বানিয়ে রাজনীতি করতে পারবে না। মানুষ উপযুক্ত শিক্ষা দেবে নির্বাচনের মাধ্যমে। ওনাদের পবিত্র ভোট প্রয়োগ করে আগামী এডিসি নির্বাচনে মানুষ 28টার মধ্যে 25টা আসন নিয়ে আমরা পুনরায় এডিসির ক্ষমতায় দখল করতে চলেছে বন্ধুগণ। অথচ ওরা বলছে।